Mon âme s'éveille et mon cœur s'incline en ce nouveau matin. Merci, Adonai, pour le souffle de vie que tu m'accordes encore aujourd'hui. Merci pour cette opportunité sacrée de te chercher, de te louer et de te remettre mes pensées, mes luttes et mes espoirs. Je ne mérite rien, mais ta grâce me relève à chaque aurore. Je lève les yeux vers le ciel et je dis, sois glorifié, éternel, roi de ma vie. Toi qui écoutes cette prière en ce moment, avant même que je continue, je te demande, d'où nous écoutes-tu? Es-tu dans une grande ville? Dans un petit village? En France? Au Canada? En Afrique? Ou peut-être ailleurs dans le monde? Peu importe où tu te trouves, je veux que tu saches une chose essentielle, que Dieu te bénisse là où tu es. Que la lumière de l'Éternel éclaire chaque recoin de ton existence, même ceux que tu crois oublier. Mets en commentaire ta ville ou ton pays. Nous allons prier pour toi, ton foyer, ta famille. Et surtout, abonne-toi à cette chaîne de foi, car chaque jour, une bénédiction nouvelle t'attend. Tu n'as pas cliqué ici par hasard. C'est Adonai lui-même qui t'a attiré à cette prière. Il a un message pour ton cœur aujourd'hui. Le roi se réjouit de ta force, ô Éternel. Quel honneur de pouvoir dire ces mots du psaume 21. Éternel, le roi se réjouit de ta force. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Psaume 21, 2. Et moi aussi, Seigneur, je veux me réjouir en toi ce matin. Je ne veux pas me lever comme les autres jours, simplement en courant après mes tâches, mes obligations, mes projets humains. Non, aujourd'hui, je veux commencer par toi. Adonai, source de toute vie, je viens te demander la force pour affronter cette journée. La force émotionnelle, la force physique, mais aussi la force spirituelle. Car parfois, même si le corps est vaillant, l'âme est fatiguée. Et c'est là que j'ai besoin de toi, plus que jamais. Seigneur, je te prie non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille, mes amis, tous ceux que j'aime. Donne-nous la santé, Seigneur. Protège notre respiration, notre cœur, notre sang, nos cellules. Qu'aucune maladie ne trouve refuge dans nos corps. Nous te supplions d'entourer nos maisons de tes anges, que chaque membre de ma famille soit sous ton manteau de lumière. Et si quelqu'un qui écoute cette prière en ce moment traverse une tempête de santé, qu'il sache que tu es le Dieu de la guérison. Tu n'es pas limité par un diagnostic. Tu n'es pas impressionné par une épreuve. Tu règnes au-dessus de toute autorité terrestre. Alors viens, Seigneur, avec ta puissance royale et relève les cœurs brisés. Dans quelques instants, nous allons plonger plus profondément dans ce psaume, mais avant cela, je veux que tu respires profondément. Pose ta main sur ton cœur et dis doucement, « Seigneur, je te rends grâce pour la vie, je te rends grâce pour ce moment, je te rends grâce même sans tout comprendre. » Car ta gratitude est une clé qui ouvre les portes du ciel. Seigneur, en ce moment sacré, je veux que ma voix s'accorde avec ta parole éternelle, car elle est vivante, puissante, tranchante comme une épée à deux tranchants. Et aujourd'hui, tu m'emmènes au cœur du psaume 21, ce psaume royal, ce psaume de victoire, ce psaume de louange devant ta fidélité sans faille. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandèrent ses lèvres. Psaume 21, 3. Ô Adonai, que cette promesse devienne une réalité dans ma vie, car toi seul sondes les profondeurs de mon cœur. Tu connais ce que je n'ose même plus demander, par peur d'être déçu, par peur d'espérer en vain. Mais aujourd'hui, en méditant ce psaume, je veux réapprendre à te faire confiance. Je lève mes yeux vers toi, roi de gloire, car je crois que tu n'as pas terminé ton œuvre en moi. Je ne suis pas trop vieux, je ne suis pas trop jeune, je ne suis pas trop brisé. Car si tu as choisi David, un berger oublié dans les champs, tu peux aussi m'élever de la poussière et faire briller ta gloire dans ma vie. Tu lui as donné de longs jours, pour toujours, et à perpétuité. Mon psaume 21, 5. Seigneur, je reçois cette parole comme une semence de vie. Je proclame la longévité sur moi et sur tous ceux qui m'entourent. Je prie pour une santé renouvelée, un esprit affermi, un cœur pacifié. Que chaque jour de plus que tu m'accordes soit rempli de ta lumière, de ton amour, de ta présence palpable. Tu nous rappelles que le roi n'est pas fort par lui-même. Non. Il se réjouit de ta force éternelle. Et moi aussi, je reconnais que sans toi,
je ne suis rien. Sans ta force, je m'effondre. Sans ta lumière, je me perds. Mais avec toi, Seigneur, je peux affronter n'importe quelle épreuve, je peux marcher au milieu des ténèbres sans crainte, je peux continuer à espérer, même quand tout semble perdu. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Psaume 21, 9. Adonai, ma confiance repose sur ta justice. Tu vois les injustices, les attaques, les trahisons. Tu vois les nuits où je pleure en silence, où je cache mes douleurs derrière un sourire. Mais toi, tu combats pour moi, tu me défends, même quand je ne le vois pas. Seigneur, je t'invite aujourd'hui à entourer ma vie de ta puissance. Que ta droite me protège, que ton regard me guide, que ta sagesse m'éclaire. Je ne veux pas marcher selon mes émotions, ni selon les conseils des hommes, mais selon ta volonté parfaite, qui est bonne, agréable et parfaite. Et je prie pour chaque personne qui écoute cette prière, peu importe sa culture, son passé, ses fautes ou ses blessures. Si elle tend l'oreille à ta parole, Seigneur, alors tu es prêt à lui accorder la victoire. Que ce psaume devienne une réalité vivante dans sa vie. Qu'elle sente, là où elle se trouve, ton amour royal l'envelopper. Répète après moi doucement comme une prière du cœur. Éternel, tu es ma force, tu es ma joie, tu m'accordes les désirs de mon cœur, et je t'honorerai tous les jours de ma vie. Adonai, je m'arrête là, dans le silence de ce moment, et je te parle cœur à cœur, sans masque, sans apparence, sans excuse. Je viens tel que je suis, fatigué parfois, fragile souvent, mais sincère toujours. Tu me connais mieux que je ne me connais moi-même. Tu as vu mes hauts, tu as pleuré avec moi dans mes bas. Tu sais ce que je montre aux autres, mais aussi tout ce que je cache. Et c'est pour cela que je viens me déposer devant toi. Je ne veux plus vivre dans le contrôle, dans l'orgueil silencieux de penser que je peux tout gérer seul. Non, Seigneur, aujourd'hui, je te rends tout. Je te rends mes projets, je te rends mes angoisses, je te rends mes blessures, je te rends mes regrets, je te rends ce que je n'arrive pas à dire, je te rends cette culpabilité qui me suit en silence depuis tant d'années, je te rends cette voix dans ma tête qui me dit que je ne suis pas assez bon, pas assez fort, pas assez digne. Et je t'ouvre mon âme, comme on ouvre les volets d'une maison longtemps fermée. Viens, Esprit de Dieu, souffle dans cette pièce intérieure. Viens purifier ce qui est resté bloqué, ce que j'ai évité, ce que j'ai essayé d'oublier sans jamais guérir. Je ne veux plus seulement survivre, je veux vivre pleinement, avec toi, par toi, en toi. Seigneur, je t'offre ma volonté, je t'offre mes désirs les plus profonds, même ceux qui sont désordonnés, mal orientés, influencés par mes blessures passées. Corrige-les, Seigneur, redresse ce qui est tordu en moi. Fais de moi une personne selon ton cœur. Je veux m'abandonner sans peur. Comme un enfant qui saute dans les bras de son père, je veux plonger dans ta miséricorde. Seigneur, si j'ai essayé de contrôler ce que toi seul peux diriger, je te demande pardon. Si j'ai mis ma confiance dans les choses ou les gens, avant de la mettre en toi, je te demande pardon. Si j'ai laissé la peur décider à ma place, je te demande pardon. Aujourd'hui, je veux poser mon cœur à tes pieds. Je n'ai pas besoin de tout comprendre, mais j'ai besoin de te faire confiance. Je veux croire que tu es toujours à l'œuvre, même dans le silence, même dans l'attente. Et je te demande une chose, Seigneur, fais-moi grâce. Aide-moi à pardonner ceux qui m'ont blessé. Aide-moi à me pardonner moi-même. Je ne veux plus porter des fardeaux que tu n'as jamais voulu que je porte. Libère mon cœur, mon esprit, mes pensées, et remplis-moi de ton amour. Car ton amour guérit, ton amour restaure, ton amour me rappelle que je suis ton enfant et que tu ne m'abandonneras jamais. Alors aujourd'hui, je dépose tout et je te dis, avec humilité, avec sincérité, avec confiance, je t'appartiens, Adonai. Conduis ma vie, que ta volonté soit faite, non la mienne. Adonai, maintenant que je t'ai tout rendu, je sens que quelque chose change. Un poids quitte mes épaules. Un souffle nouveau entre dans mes poumons. C'est comme si la nuit s'éloignait doucement et que la lumière du matin perçait enfin les nuages. Oui, Seigneur,
tu m'as entendu. Et non seulement tu m'as entendu, mais tu as déjà commencé à agir. Tu es le Dieu qui répond dans le silence. Tu es le Dieu qui restaure dans l'ombre. Tu es le Dieu qui prépare la victoire, pendant que moi je ne vois encore que le combat. Et c'est pourquoi aujourd'hui, je proclame, je me relèverai. Je me relèverai non pas par ma force, mais par ta force. Je marcherai non pas par ma logique, mais par la foi. Je parlerai non plus comme une victime, mais comme un enfant de roi. Car tu m'as oint d'une couronne de grâce, et tu as placé sur mon front le sceau de ton amour éternel. Car le roi se confie en l'Éternel, et par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 21, 8. Seigneur, je ne veux plus vaciller dans mes émotions. Je ne veux plus avoir une foi fragile qui dépend des circonstances. Je veux une foi stable, enracinée, profonde. Une foi comme un roc qui ne cède pas sous les tempêtes. Je t'invite à guérir ce qui en moi reste brisé. Viens restaurer les fragments de mon âme dispersés par les douleurs de la vie. Viens apaiser les souvenirs qui me hantent. Viens transformer les larmes du passé en source de bénédiction. Seigneur, tu as promis que tu faisais toutes choses nouvelles. Alors je te le demande, fais de moi un être nouveau. Régénère mon cœur, éclaire mes pensées, redonne à mes rêves un souffle d'espérance. Je proclame aujourd'hui par la foi que ce jour est un point de départ, pas un simple jour de plus, mais un tournant. Un jour où je choisis de croire à nouveau, d'aimer à nouveau, de prier à nouveau, d'espérer à nouveau. Adonai, que ta lumière pénètre les coins les plus obscurs de ma vie, que ton souffle de guérison traverse chaque fibre de mon corps. Je prie pour la santé physique, que toute douleur, toute maladie, toute fatigue chronique soit effacée par ton nom puissant. Je prie pour la santé mentale, que l'anxiété, les pensées sombres, la dépression soient vaincues par ta paix. Et je prie pour la santé spirituelle, que ma foi soit rallumée, comme une flamme qui refuse de s'éteindre. Seigneur, que cette prière ne soit pas juste un moment, mais un mouvement dans ma vie, un changement, une renaissance, une libération. Et pour toi, mon frère, ma sœur qui écoute en ce moment, je prie que le feu de Dieu envahisse ton cœur, que sa paix dépasse ton intelligence, que son amour t'enveloppe, te protège, te guide, peu importe où tu es, en France, au Congo, en Belgique, au Cameroun, à Haïti, au Canada ou ailleurs, Dieu t'a vu, Dieu t'a choisi, Dieu t'appelle à la vie. Si cette prière a touché ton cœur, mets un « Amen » en commentaire. Partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre ces paroles. Et surtout, abonne-toi à cette chaîne de foi, car chaque jour, une nouvelle onction t'y attend. Que la grâce d'Adonai t'accompagne, que son regard repose sur toi, et que tu marches désormais dans la force du roi. Sois béni, aujourd'hui et à jamais. Amen.